sagol. Saka na pag-uwi na. Itong buwan pa nga. Itong buwan pa nga. Ito guys, tapos na ako magluto guys. Ito. Opo to guys, opo. Sarap tong opo guys. Panghapunan. With sardinas. Oh. Ito yung pampahaba ng buhay. Guys, so, pampahaba ng buhay ito guys. Tuyo at saka gulay. Saka parisa namin ng tuyo guys. Ito guys oh. Talagang pinagsalid persa na. Pinagsalid persa namin to guys, yung tuyo namin guys. Tuyo saka ano. Yan guys, yung tuyo. Yan, tuyo saka opo. Pilak-pilak din. Pilak-pilak talaga guys. Yan guys. Napakasarap nito guys. Yan oh. Yan. Sarap guys.